Cuídese por más que. La ayuda blanda. La miel que le damos, ¿Acá? Gracias, gracias. Concha, ok, a ver. ¿Eh? Bueno. Por 10 la xícara así de 5 jícaras de 10 pesos. 5 por 10 la xícara de 5 jícaras de 10
corre, pues. ¿Me ayudas? Manda un saludo, amigo. ¿Quieres yo salir de paquete?